Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái inde Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Ze sual aiyédde ki hoi faro ni? Banok bainne, hoñtte bainne de, age bani faijjil ne? 48 lóti 15 foijjonto eçé baniyóre pura azom ziyán niki ehón zahir goijjé eçé. Añí torjomani gorí fori sai. Kiyén hoilé, Rohingya hoóde ibá Arkanor uggúa, Arkan riyasotor uggúa nosoli koum. Eén hoiyóre ziyán hoiyé, hotá yían, 75 bosóror bútore hoói kiyá no faro? Elakalla hoói faror eçé? Yían no faro, no faro. 2012 lóti 17 foijjonto thaith gorí diyé de héçe kiyá hoói no faro? Zin 2017 baade duniyaittú establish goríbar bailla koum mosola banai diyé de yíanoré terrorism korar dibálla hoói faijjó. Endilla gorí saf sutura gorí duwá morhala uottú guzori giyé de eçé Rohingya dawagan gorí no faro, ehón kiyá gorí faror? Inor uzu komiti bainno de ítara tukka báfi sonsa. Mokami toror uore, bailla komi sodar uore Rohingya dawa goijjó, gorí faijjíla, zubanottú neillíl tuáñrattú. Bout hotá sailé. Toó cúkuriya gorír. Kintu giyántu ehón goródde inor mazé foóila no goródde gorí faittá. Ei tuáñra mokamor mazé accíla de no sore Peres. Bidecót ai abas dile, BBC ze abas dile no. Boraye ras abas Rohingya hoóde ín endilla, Rohingya hoóde ín endilla koum en hoi, Ataullah endilla dil, hélle de di faro na sinto. Taki Salamutullah. Íte óilde hono Sindi Parangor no. Gudam Parar guañgot Dumma Parar. Ítar bafor nam óilde Salamutullah, Atkara Salamutullah hoilé beggúne sine. Atkara Salamutullahর fua Aibullah hoiléyo beggúne sine. Íte óilde, ítar bafor átkalla háitte de yían, ítar gór loi bazáiya uggúa héndilla eré añárar fúañti manúic accíl Dumma Farar. Telifón gorí hoódde, tui kiyá onugguán eré goru fot eén eén gorór, eén hoór ar. Íte juab dedde, hoódde, zikká faida, híkka hái mara foré, zoban aibá héndilla. Yíaiyó Atkara Háibolla óilde, Salamutullahর fua Háibolla, íte, ítar bafe címa théille. Añárar decór mazé címa hoóde zorir gíra no de nuwa, gírare, héntu címa théle de re, dáharor jirane zai kum mari át hári félaiyé de. Toi kilippan ere Háibolla asé de, Háibollar lombor táile, Háibollar lombor age añáttu accíl, bolok di félaiyé. Baade Háibollar lombor táile Háibollar ere diyó. Hono báiyain de. Noóile ítar gurufot dhali diyó. Te ítar bafe Ringunor ikká zaiyóre magito, dabba buá gorai dito bóle. Ringun, Ciyampen, Fiyampen ikká zaiyóre, Mandili, Fandili ikká zai, ére bóle age bóle dabba buá gorai dito. Hé dabba ín tuli tuliyóre ítare fonná foraiyé. Aibulláre. Kiristan Aibulláre eri. Toi íte magura fuicá loi fonná foijjé de uggúa manúic. Íte koumor bálai goilleyó ki goríbo? Koumor laf goilleyó ki gorí faribó? Te hás gorí ere moloi alom ókkol bicí dahá zar. Onora ziín sóiyor uwá asó, ítara guccá bezar noóiba. Moloi sáb, afes sáb ókkol, zetará na sóiyi asé, ítara guccá óileyó honó osubida nái. Sóiyor uwá nái de ítara guccá óileyó honó forba gorá noforér. Ziín añárar decót moloi fonná, abisi fonná foré, ziín magura fuicá loiyó fonná foré, iíne koumor honódin bálai nogoríbou. Honódin bálai nogoríbou ítara. Hére bútore háibolla yóri, magura fuicáre fonná foijjé to. Íte koumor luksan baade bálai kiyólla goríbo. Ene meçir dalal tabbe, ya Mogbagi tabbe, ar hodin baade Murung aile hode Murung tabbe, en hobo wa. Audio Jungle. Háibolla galor sira hotón no dór. Banor, cokol de banoror dóil. Háibolla cokol óile banoror cokol. Ula banor hodún asé, ula banor dór dór. Insánor cokolor dóil hodún banor nái niya. Hínor cokol onora milai só na, banorore aní. Hono ekká endilla somajot aní fare endilla. Itar galor sira loi. Hono ekká mocora di no fare de, koume hono ekká ma cánti aiyé de. Koume hono ekkán ujut tai fare de. Endilla faisala ekkán honodin diye de nai. 24 gonta ki ziyán bointo sai yíanore hoñsori di felon. Ziyánor fan lage, hajot aibo lage, yíanore narbas gori felon. Koumore engori divide gori gori rakile. Alem ulama edu kualo. Tuáñra zodi etto etto propaganda gorodde óile, koum amammun zaibo de hoikka. Aij foijjonto buzí no faror, gorónor bútore mamela solor de ki? Ze Mogbagire homan kutta fiça ókkol der, Mogbagiye fit basai no farer. Hé zagar mazé aijja Mogbagiye loi zaiyóre, ARSAr muntu hátiyar gun diyóre, baade de asé dialogue goráiye hoó de, iín koume mani loibo? Uggwá dhulonor fuaye mani loibo? Iín ki siyasot ókkol do de koumore? Hé? Gumrahit kiyólla fori zagói, maincóre gumrahit kiyólla félo? Ín no gorón bála to. No farón nizor mari táka faille kissú koumolla bála mocora boni edin goró na. Honó ekkán koum ujut tai no fare de yían kiyólla dahái de barbar. Ín ki? Aij foijjonto tuáñra edún propaganda goilla de, edún koumore muntu speech dila de, hon hammam boni aiccé. Tabahi gán baade. Tuáñra dahái diyo de yían ma tabahi aiccé baade. Borbadi aiccé baade gom ham ekkán boni aiccé de dahó sai, tuáñrar hotá fúniyóre maincé ziín goijjé inor mazé. Ó, dari duri de dhoóñr molana ekku alo. Félai dógoi na inadot. Tóile oro bera. Iín óilde asólote ki hoó na molana sáb. Iín de asé mani honó ekkán ham no. Hoñsori di miyal di felon. Mani hát dóróni fua marer dua. Hát dóróni dola gorí fua marer de. Iín honó kessú ham goríbo de no, ettón zin bada lidar mada hoó de inor añára ekin biccác no gorí né. Kiyólla hoiyé buddi ki iddu hínoré nam uçé de ehón hotá fúnile. Iín ham no óibo de. Hé duggún party, hé duggún tonzim, iín ham no de, no de. Iín óilde ki hákikot ziyán asé yían taba gorí felon. Hákikot ziyán óito sar, yíanoré hoñsori di feler de iín ar kessú no. Hoddin baade iín ó zai fúnibe keén keén óibo de. Amar Rohingya koumottú tonzim bada de, e party bada, iín no furaibo de no ni, koumore engori hoiyó sai. Party bada de tonzim bada bazi óle ero óiyat bor sai sai, ero óiyat bor gorí gorí aiccé, hoddúr notija ókkol faila de. Zedún party bainde eto tob óiye, zedún tonzim bainde edún tob óiye. Faida honó ekkán to aiccé. Te koumottú lotiya no foribo, ze somot mazé iínor mazé ek gunari háer. Honó ekkán ham ói no óiyer, accíl din tiddúa hójutottú dó lori de giyói. Te eçé añára iínoré mail diba hon hísab. Koumottú buza foitto de yían. Koumottú yían buza foitto de, zibá niki groundor bútore laiccé ehón ham gorér. Zeddúr farer eddúr. Yíanor uore tuwajju diya foitto de. Yíanor duara ham óit fare fán hoi, koumottú yíanor uore mail uwa foredde. Eçé añára aijja tonzim uggúa noya gorí bañdí, uggúa party noya gorí bañdí, abar ibá loi ham no, ibá loi gorí, iín no to. Iínor duara ham no ódde dehódde no ni. Añára iínoré hon hísabe cúkuriya ada goittám. Yían to kessú buzí no farir. Hoto tonzim, hoto party ar hoto loitam. Rohingya koumor edde party edde tonzim de bin, ó giya mori giyé de, bafdadar gisgis de mori giyé de. Iín de etam no hoódde ar. Kiyólla iín hamot no aiyér de. Hamot zodi aiyé de óito, uggúa party ye uiththé, íba ekkán gorí giyé ham, bála notija aiccé. Ar uggúa party ye goijjé, íba ekkán gorí aiccé, arekkán notija bála aiccé. Buzítan de añárálla party bada bála asé, añára notija zai farir, ham kessú ór. Íba ye dur goijjé, ar uggúa tulile arekkán kessú óibo. Héen hoiyóre de asé koum mumikká uzai faittan deri. Yá hon hísabe añára mumikká uzaitam, ekkán onora añáráre buddí do na. Iín kon tonzim bañdá de, farti bañdá óile bilkúl, bilkúl ikká añáráttu abas ditam no hoó de. Iín ham no óibo de. Buijjó né? Iín ham gorédde ki, zibá naki ekkána torot dóijje, dóro tok dóijje, tirotti aibáijje ham goittó sar, híbare ham óito no dedde. Iín bañdí bañdí banaiyé ham gorédde ham. Zibá ekká ham goríbo fari, faribó lager, híbare ki Fakkai jukkai ore dalal zin asé, military government or ók, Rakhine Mog or ók, ór ór dec zin Ruáingaré hótom gorinná asé, decór inor dalal ók, e dalal in Ruáingar lidar. Añára dekídde ze 20-40 bosóror bútore Ruáingar lidar, Ruáingar ham gorinná nam dede in beggún átai utai sailé dalal. Tóile hákikot ekkán zettómma uçí aiccé, Arkanor zominor mazé beggún miliyóre aibáre théler hótom goríballa. Íba hótom óiballa. Hoto dhoilla tonzim banaiyó, hoto dhoilla warfare or, hoto dhoilla en, hoto dhoilla nam. Yad goitté to muckil ói zagói, eto dhoilla tonzim ókkol banaiyóre. Maksod hádof óila ki? Arkanor zominot asé de, hók edde, rait tuadde, zan edde mal diyóre, Rakhine Mogore maredde, yíanor mazé itará perecani ói zagói de. Ze Ruáingga koumor zani mali ducmon asé, inore mare de, yíanor mazé Ruáingga koumor welfare tonzim edde, zedúkun tonzim in asé yá, itará perecan. Itará edúkun monsuba bana de, edúkun torika kar bana de, ibare hótom gora foredde kiyólla, Rakhine Mog edde military government ore maribó de, maredde tolla. Yían itaráttu gom no lage. Kiyólla iín to beggún dalal, guijja uggúa. Ruáingga koumor zin tuáñra dekó, cokol loi Ruáingga tikka tukka matá diya bout dhoilla cokolor mazé, kintu córafor dheforttu aiyér din. Óde óde yaba thebelottú aiyér de. Óde óde Ruáingga koumor háin edde ducmon. Ittar ót no faiba, ót faiba de, ót no faiba né? Yíantu hoó bosór de, dui tin sair mac age Mondur ma goili ore ki gorí aiccé, Mondur hálot tanore, maa boinaindore, Mondur manúiccúnore ki gorí aiccé, Mondur maincé fara félai. Añára endilla fara félai diya. Mondur mazé e cantara zin dalal ókkol goili ore, átiyar loi goili ore, ebbe koumor hamot dul gorí goili ore, Mondur maa boinaindor, Mondur maincór foicá horigún loiyóre baade ki goijjé de yían, añáráttu zikiriyat táon sato, yad rakón sato. Oki endilla ke manúic añára ze Rakhine Moge hoto dhoilla cokol banaiyóre zena gorí baade e Mog inor racon fargara diriya. Mog inor ki gorér? Tamam taráttu zoruriyat foredde in fargara dir. Ótolla hók diya hók táibo, dalal dalalor zagat táibo, ín honó huá no foribó. Ruáinggar lidar dalal óibo de gele. Motamuti buzí faribá de, Ruáinggar lidar hoilé kiyólla hók zibá asé íbaré de beggúne sibiyóre ki gorí ijjot ót fodde no né. Kintu dalal zibá asé Ruáinggar lidar.